ndila mtsogoleri wa dziko linoyu pa Mangochi roundabout. Profesa Mutharika anachoka mboma la Mangochi la Mulungu lapitali kukakhala nawo pamwambo wa chikondwerero cha mulako wa alomwe kwa Chonde mboma la Mulanje, ndipo mu mzinda wa Blantyre President Mutharika anatsogolera mwambo olumbiritsa wachiwiri wina wa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, nduna ya zaulimi a Rosa Fachimbilizi ndinso nduna ya zamalonda makampani ndi zokopa alendo a George Patridge. President Mutharika anachitanso zokambirana ndi nduna ya boma ya dziko la Scotland pa nkhani yolimbikitsa ubale wa dziko la Malawi ndi Scotland. Banki yaikulu pa dziko lapansi yalonjeza kuti ipereka $45 million zoti boma la Malawi ligulire chakudya kwa anthu 4 million omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Ndunayo na zachuma Joseph Mwanamveka ndiyo yanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani ku Lilongwe pomwe amawaziwitsa zomwe akambirana ndi bungwe la IMF komanso World Bank masiku apitawa. Zambiri mu ripoti ili la Austin Fukula. Mwanamveka ari kuphatikitsa pa ndalama zomwe World Bank ipereke nalo boma la China lati lithandiza ndi $3 million zogulira mpunga. Iwo aonjeza kunena kuti nalo bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD lipereka ndalama zonga zomwezi zogulira chakudya cha anthu omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Tifuatilembera apanga confirm kuti tilandira 45 million. Komanso madona zena bentakamba nawo ngati African Development Bank atuza kuti atipasa ndalama. Maboma ena ngati China alinakuti atipasa $3 million kuti tigule yogula amene agula chakudya kweni mpunga. Komanso atikhululukira ngongoli $20 million kuti mene sitilipira aso yayi imene anangotipasa. Pazamkumano ndi bungwe la IMF nduna ya zachumayi yati bungweli ladzipereka kuthandiza Malawi kubwezeretsa chuma mchimake. Mwanamveka atsutsa kuti mmene akumana ndi IMF ndiye kuti ndalama ya dziko lino ayichepetsa mphamvu zake. Tapita kwa IMF World Bank tinakhala pansi ndi kukambirana. Tagwirizana kuti tikonze nkhani ya ma reserves athu kapena exchange si devaluation. Chifukwa tahesabu kumbuyo uku tapanga devalue mapeto kwake kwa chaingogwabe. Komanso kusiyanisa kwa rate ya mabank ndi rate ya ku black market upezeka kuti kukulira kulirabe. Ndeta kambiana kuti tigwiseso ntchito zina zomwe tingathe kugwirisa kuti kusiyana kumeneku kuchepere. Pakadali pano Mwanamveka ati ndizodandaulitsa kuti ngongole zomwe dziko lino lili nazo zakwera kufika pa 21.6 trillion kwacha kuchoka pa 4.1 trillion kwacha mchaka cha 2020. Apa ati boma lilengeza posachedwapa ndondomeko zoti lichepetse kuonongeka kwa ndalama za boma. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Pakadali pano boma lati lipitiriza kuthandiza alimi ang'onoang'ono pofuna kuti mdziko muno muzikhala chakudya chokwanira, ndipo posachedwapa boma liyamba kugawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Nduna ya zamalimidwe, ulimi wothirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Mbilizi yayankhula izi pa skulu ya primary ya Kalumbu mdera la mfumu yaikulu Kalumbu mboma la Lilongwe komwe amakhazikitsa ntchito yogawa zipangizo za ngongole. Maiso Chikhadzula ali ndi zambiri. Pozindikira kuti kuchepa kwa zokolola tikupitirira kukhala vuto mdziko la Malawi, alimi ang'onoang'ono aku Lilongwe adamvana zogwirana manja ndi kuyamba kusonkherana ndalama zogulira zipangizo za ulimi kuphatikizapo mbewu ndinso fetereza kudzera kunjira ya resource mobilization ncholinga chota dziko la zinthu zambiri. Ichi nchifukwa chake alimiwa akwanitsa kusonkherana 7.1 billion kwacha zomwe ziwathandiza kugulira zipangizo za ulimi ku kampani zovomerezeka kusatiza nyengo m'misika. Mawu ake nduna zamalimidwe, ulimi wothirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachimbilizi omwe anayamba ayendera kaye katundu osiyanasiyana mwa makampani amaonetsa omwe nkuphatikizapo Awaneka Fund komanso kampani zogulitsa fetereza andeni zosangalatsa kuona kuti okha alimi aganiza zosonkha ndalama yogulira zipangizo za ulimi kuti azitha kukolola zinthu zambiri akalima. Pamenepa Fachimbilizi atsimikizira alimiwa kuti boma
liwathandizira kuti akwanitse kukolola zinthu zochuluka cholinga choti m'dziko muno muzikhala chakudya chokwanira. Mwazina ambirizi alangiza makampani ogulitsa mbewu kuti alingalire zofewetsako mitengo ya mbewu zomwe amagulitsa kwa alimiwa. Iwo anatsimikiziranso alimi m'dziko muno kuti posachedwapa boma liyamba kugawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Zokonzekerazi ife tikukonzekera kwambiri ndipo ziperekedwa komanso ndinene kuti ndondomeko yake ikhala yoyenera kuyambira magulidwe a fertilizer ndi mbewu ndi kaperekedwe kwa alimi woyenerera alandira ndipo alandiradi. Ntchito imeneyi imene apanga alimi akunoko ku Lilongwe DD ndiyo yodabwitsa. In fact imene amandiuza kuti ndibwere ndizakhale nawo pamwambo umene nafunsa kangapo kuti mukuti ndalama ndizingati 7 billion asonkha okha alimi. Ndi chinthu cha mtengo wapatali. Nyengo ino ndi nyengo yowawa kwambiri. Munthu kuti utenge ndalama zapadera kumasunga alimi wazipereka. Ndeni ntchito yofunika kwambiri chifukwa azikusonyeza kuti alimi amene wawa chaka chinocho akolola ndithu moyenerera. Ndiye ndi zinthu zokuti ifeyo ngati unduna wa zamalimidwe tikuyenera tilimbikire kwambiri. Mkulu wa bungwe la One Acre Fund lomwe ndi limodzi mwa mabungwe omwe agwira ntchito limodzi ndi alimiwa Alavu Mtsitsi ati bungwe lawo lipitiriza kugwirana manja ndi boma pothandiza alimiwa kuti azikwanitsa kukolola zinthu zambiri m'dziko muno. Ife utenga wathu ndo wafupi kwambiri kuti One Acre Fund timayika alimi patsogolo. Chotero kuti chilichonse chimene timachita ku One Acre Fund timafuna kuti mulimi akhale patsogolo ndipo apindule. Ife tikulonjeza kuti tigwira ntchito ndi boma kulithandizira kuti m'dziko muno mukhale chakudya chokwanira mu ntchito za zingapo zimene timagwira. Ntchito yayikulu imene tabwerera pano ndi yogawa mbewu ndi fertilizer ndi zipangizo zina za ulimi pa ngongole. Ntchito zina zimene tikugwira mothandizana ndi boma ndizoonetsa kuti nthaka ibwerere mchimake, tibwezeretse chonde mthaka komanso kuti alimi akamapanga ulimi wawo akwanitse kupindula. Ntchito yomwe alimi aku Lilongwe amachita pansi pa khonsolo ya Lilongwe ya Resource Mobilization pomwe amasonkha ndalama ndi kumagula zipangizo za ulimi idayamba mchaka cha 2009 ndipo ikupindulira alimi oposa 40,000 ndipo ikombezeranso kufalikira maboma ena a m'dziko muno. Ntchito ya chaka chino ayikhazikitsa ndi mutu woti kulimbikitsa kuzidalira pakati pa alimi pokhala ndi chakudya chokwanira komanso kukhala kuzidalira pa chuma. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Kazembe watsopano wa bungwe la European Union kuno ku Malawi Daniel Arist ati iwo apitiliza kulimbikitsa ubale pakati pa bungwe la EU ndi dziko la Malawi umene ukhale ukulowa chaka cha 50 chiukhadzikisireni. Poyankhula ku msonkhano wake woyamba ndi wolemba nkhani, Kazembeyu anati akufunitsitsa kuti alimbikitse chitukuko chomwe chinayamba kale kuphatikizapo ntchito za mphamvu za magetsi, maphunziro, ntchito za mtengatenga ndi zina. Nayo Miriam Kaliza ndi nkhani yonse. Pa msonkhanowu Kazembeyo analongosola kuti bungwe la EU lagwiritsa ntchito ndalama zosachepera 400 million pounds mu ntchito zokhudza mphamvu za magetsi kuti anthu ambiri azitha kupeza magetsi otsika mtengo komanso azisamalira chilengedwe, ndipo ndalama zosachepera 100 million pounds zomwe zakhala zikupita ku mapulogalamu othandiza mabizinesi ang'onoang'ono makamaka omwe amayendetsedwa ndi amayi. Poyankhula za mavuto azachuma omwe dziko la Malawi likukumana nawo, Arist anati ali ndi chiyembekezo kuti zinthu zikhala bwino chifukwa boma la Malawi layamba kale kukumana ndi mabungwe othandiza pachuma ngati International Monetary Fund IMF zomwe akuti ndi zabwino. Kazembeyu anapitirira kuthokoza Malawi chifukwa chochita chisankho cha mtendere ndi cha dongosolo chomwe chinachitika pa 16 Seputembala, ndipo anati anthu awo omwe amayang'anira zisankho adapereka ripoti labwino kwambiri la mmene zisankhozo zinayendera. Kazembeyu anakambanso za kufunika kwa atolankhani ponena kuti atolankhani ndi ofunika kwambiri poteteza demokrasi komanso kuongolera ntchito zina za boma. Poyankhula m'malo mwa atolankhani wa mpando wa bungwe la atolankhani la MISA Malawi, Gordon Matonga anati msonkhanowu ndi ofunika kwambiri chifukwa ulimbikitsa ubale wa pakati pa atolankhani ndi abwenzi achitukuko. Ndikufunikira kwambiri kuti
mabungwe amene amagwira ntchito ndi atolankhani pafupi tizikumana ndikukambitsana kuti kodi ubale wathu ndingamawatukule bwanji. Anthu kawiri amona ngati atolankhani timadziwa china chilichonse chimene chikuchitika, komano choona chake nchokuti ngati ife atolankhani timeneka kuti tiziphunzitsidwanso ndi anthu amene ali ndi nkhani zimene afuna kuti anthu adziwe. Ndeti amakumana chonchi pamene timatha kumvetsetsa bwinobwino kuti kodi mfundo zimene ayiyo afuna kupereka ku dziko ndi zoti chani, komanso mafunso amene tinawo ngati ife atolankhani angatithandize bwanji kuti tipeze mayankho. Nde kukumana kwa lero kunalinso mwayi kuti ifeyo timve zimene ayiyo akonzera dziko, komanso tiafunse mafunso mocheza, komanso pena formale kuwafunsa kuti kodi mapulogalamu awo ndi otani. Ndiyamikire kwambiri bungwe la EU kwa zaka zambiri tathandiza kutukula atolankhani Malawi kuno, akhala opereka maphunziro a atolankhani komanso mapereka even mphoto kwa atolankhani amene achita bwino mu atolankhani wawo. Nde izi zathandiza kuti atolankhani zipita pasogolo, ndikukhulupiriranso kuti zikhala zokupitirira pamene EU upitirirabe kugwira ntchito yake Malawi muno. Kazembe Aristi adasinthana ndi Kazembe Ron Skenbach amene nthawi yake idatha kuyambirira kwa chaka chino. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Khaliza. Mkulu watsopano wa asilikali ankhondo mdziko muno General George Alexander Jaff Jr. wati ndikofunika kuti nthambi zachitetezo mdziko muno zizigwirira ntchito limodzi komanso kugawana upangiri pa ntchito zachitetezo. General Jaff Jr. amayankhula izi pamwambo omwe amatsanzikana ndi mkulu wakale wa nthambi ku Kamuzu Barracks mu mzinda wa Lilongwe. Charles Wahara ali ndi ripoti. Poyankhula ndi MBC utatha mwambo, mkulu watsopano wa asilikali ankhondo mdziko muno General George Alexander Jaff Jr. anati ndondomeko za makono za nkhondo komanso zogwirira ntchito asilikali zimafunika kuti adzilumikizana ndi kugawana upangiri ndi nthambi zosiyanasiyana zachitetezo, makamaka pa zinthu zimene zimakhudza anthu monga ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi zinthu zina. General Jaff Jr. anatsindika kuti MDF ipitiriza kugwira ntchito mokomera anthu a mdziko muno komanso kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pofuna kulimbikitsa mtendere komanso kuteteza miyoyo ya anthu a mdziko muno. Matanthauza kuti tizigwira ntchito limodzi ngati ma security agents. I think mbuyomu panali ngati ka cold war kokuti timakayikirana awo apolisi akupanga zawo, a national intelligence akupanga zawo, ife tikupanga zathu, sitimafuna kupanga share intelligence information. Panopo as a commander of Malawi Defense Force ndifuna ndipange encouragement tizigwira ntchito limodzi because ili ndi dziko lathu. Iwo ngatali ndi zisinsi mezo tigawane so that we can enemy wathu itithe kumpanga bwino tithe kumpanga trace. So that is what I meant by working together. Izo takhala tikupanga kuyambira kale pali cyber security threats, komanso tikufuna tuone kuti illegal migration titese, komanso illegal mining ndizina zotero. Mukudziwa kuti mdziko muno anthu akungolowa nkumapanga zosadziwika bwino, makumba magolide chani zimenezo tikufuna titese. Tikufuna ndithu Amalawi apindule, ifeyo tikhala patsogolo kwanisa zimenezo zithe. Pamwambo, mkulu wakale wa asilikali ankhondo mdziko muno General Paul Valentino anapereka lupanga la ulemu komanso la ulamuliro kwa General Jaff Jr. kuonetsera kusinthana mphamvu komanso kupereka ulemu wa utsogoleri. Panali mwambo wapadera omwe akuluakulu ena asilikali a mdziko muno anayendetsa galimoto lapadera lomwe linatulutsa General Paul Valentino, zomwe zimatanthauza kumaliza ulamuliro wake pa asilikali ankhondo mdziko muno. Pa 5 Oktoba chaka chino, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anasankha omwe anali Lieutenant General George Jaff Jr. kukhala mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno. Zitatha izi, mtsogoleri wa dziko linoyo anakonzanso mwambo wapadera wopereka nyota kwa General George Jaff. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentoninso mitu yake. Ali mboma la Mangochi kuchokera ku chigawo chakumwera komwe amagwira ntchito zina za boma. World Bank yalonjeza kuti ipereka $45 million ku boma la Malawi kuti ligulire chakudya cha anthu 4 miliyoni omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Ndipo mu ripoti lathu lapadera, MDC ikubweretsa poyera kampani ina mu mzinda wa Lilongwe yomwe ikugwiritsa ntchito katundu woonongeka kupangira zakumwa. Takulandiranso mu nkhani zathu.
Apolisi mu mzinda wa Mzuzu amanga anthu anayi kuphatikizapo mayi ndi ana ake omwe akuwaganizira kuti anapha a Gerald Chirwa a zaka 67 zakubadwa omwe ankagwira ntchito ngati woyendetsa kabanza wa njinga ya moto omwe adasowa mwezi wa Septemba chaka chino. Elias Muhango walemba ripoti ili limene akuwerenga The Blessings Gondwe. Malingana ndi wachiwiri kwa mneneri wa polisi ya Mzuzu a Cecilia Mfune, mikangano ya mnyumba yokhudzana ndi malo ndi nkhani zakubanja zidachititsa kuti oganiziridwawo apange chiwembu ndi kupha Achirwa ndi kutaya thupi lawo mu nkhalango ya Kaning'ina. Anthu amene tikuwaganizira kuti ndolakwa pa mlanduwa alipo anayi. Mwa atatu mwa iwo ndi akubanja kwa munthu ophedwayo, amene mmodzi ali akazi ake, awiri ali ana ake. Anthu akuoneka kuti anakangana pa nkhani za malo. Ndiye kusakondweresedwa kwa nkhani za malozo zomwe zinachititsa mkaziyu ndi ana ake kuti apange chiwembu chomupha munthu ameneyo. Mfumu Thula ya mdera lomwe thupi la a Gerald Chirwa linapezekera yati ili ndi chisoni chifukwa cha kuphedwa kwa munthu uyu. Iwo atinso chochitikachi ndi chosautsa komanso chochititsa manyazi, makamaka poona kuti amene watisiyayu anachiridwa chipongwe ndi achibale. Ndakhuzidwa ngati ineyo ndi mzimayi, komanso munthu amene wapanga diru imeneyi mzimayi ndi ana. Ndiye ili malangizo anga kwa Malawi azimayi anzanga, tisamatero. Apolisi wa ati oganiziridwawa akuyembekezeka kuyankha mlandu wokupha ndipo akaonekera ku bwalo la milandu posachedwapa. Mulipoti lathu Sabata ino, mtolankhani wathu Olive Phiri akubweretsa poyera nkhani ya kampani ina yomwe ikugwiritsa ntchito katundu opangira zakumwa oti anatha mphamvu yake kapena kuti anaonongeka. Chakumwachi chomwe dzina lake ndi Coofees akuti chikupereka chiopsezo ku moyo wa anthu. Pakadali pano zadziwika kuti kampani ya Zam Investments ku Lilongwe yakhala ikugwiritsa ntchito katundu opangira chakumwachi yemwe anatha mphamvu yake wina mpaka mchaka cha 2023 zomwe zili zokhuza umoyo wa anthu omwe amamwa chakumwachi. Anthu amagula zakumwa zosiyanasiyana zoziziritsa ukhosi pofuna kuchotsa chibaba komanso pofuna kumva kukoma. Izi sizili chomwechi ndi zakumwa zina pomwe zadziwika kuti makampani ena amapanga zakumwa zina pogwiritsa ntchito katundu wonongeka kapena wotha mphamvu. Ichi ndi chakumwa choziziritsa ukhosi chotchedwa Coofees chomwe anthu ambiri m'madera osiyanasiyana akuti amachikonda. Pa 23 August chaka chino, bungwe loona za milingo la Malawi Bureau of Standards MBS linagwira kampani yomwe imapanga chakumwachi ya Zam Investments ndi zigubu zopangira chakumwachi zokwanira 583 zoonongeka omwe ali malita pafupifupi 11,660. Kampani imagwiritsa ntchito katundu woonongekayo popangira chakumwa cha Coofees komanso china kuti chopatsa mphamvu cha Venom. Bungwe la Malawi Bureau of Standards linagwira kampani ya Zam Investments mwezi wa August ili ndi zigubuzi, koma mapepala omwe amalembapo masiku omwe katundu ya mupanga zinali mu Novemba, mwezi omwe sunafike. Mapepala ake enieni omwe amakhala pa zigubupa omwe amalembapo za masikuwa anawachotsa ndipo anayikapo ena. Mapepala atsopanowa ndi omwe ayikapo okha osonyeza kuti katundu opangira zakumwazi adzatha mphamvu chaka cha 2026 pomwe wina mwa katundu yakuti anali atatha kale mphamvu mchaka cha 2023. Rafael Mpingo ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Bureau of Standards. Ife Malawi Bureau of Standards tinabwera kunoko ku Zam Investments Limited monga mwa ntchito yathu. Lero tinabwera ndiye titafika kunoko tapeza kunena kuti anzathu amene wawa amasintha madate ama raw materials amene amagwiritsa ntchito kupanga zokumwa zoziziritsa ukhosi. Amasintha madate amene ozizaonongeka kale koma kumazisintha madate nkuzipasa chaka chimodzi kusogolo. Tatseka kampani imene mapanga ya Zam Investments imene mapanga Coofees soft drinks chifukwa cha zimenezi. Madera ngapo mu mzinda wa Lilongwe zatsimikizika kuti anthu amakondadi chakumwachi. A Charles Kandoje ndi mmodzi mwa anthu akukawale omwe amakonda chakumwachi. Coofees ndimamudziwa kwambiri nandi ndimamukondanso kwambiri. Mama kama flavor a creamy lemon ndi mango and coconut. These were my favorite. Umukoma ndi momwe Kandoje anayankhulira kutsatira kudziwa kuti kampani yopanga chakumwachi imapanga pogwiritsa ntchito katundu oti anatha mphamvu. Ntaona pa social media uraya
kampani ya Zamu imagulitsa zakumwa zimene zizi malo materials ake analopanga expire zidandikhudza kwambiri fo ineyo ndakuza nene makonda chakumwa chimene chichi zidandikhudza kuti so chichitika nchani pese feda mwakale sindidziwa kuti ma effects ake amatenga nthawi yayitali bwanji koma ineyo ndine munthu amene ndakhala ndikumwa. Sodium benzoate, potassium sorbate, colorants, sugar, citric acid, carbonic acid komanso flavoring water ndi zipangizo zomwe amagwiritsira ntchito popanga chakumwachi. Atawunikira mwakuya za katundu yemwe kampaniyi imapangira chakumwachi komanso katundu wina yemwe amapangira chakumwachi yemwe anatha mphamvu yake. Mmodzi mwa aphunzitsi amaphunziro okhudza zakudya ku sukulu ya ukachenjede ya Mubas, Dr. Moses Chamba, ati kugwiritsa ntchito katundu wokutha mphamvu ndi koopsa pa umoyo wa munthu. Malinga ndi Dr. Chamba, omwe katundu otha mphamvuyu amphatikiza ndi zipangizo zina zopangira chakumwachi, amapanga zinthu zina zomwe zimatha kuyambitsa matenda a kansa ya m'magazi komanso matenda ena omwe amadza kamba kudya zakudya zoonongeka. Research inaonetsa kuti chifukwa cha kupezeka kwa benzoate ndi acid, citric acid, zinthu zimene zimatha kuthandizira kugwirira ntchito limodzi ndikubweretsa zinthu zimene zimatchedwa benzini. Ndiye benzini munthu akakhala kuti akudya amakhala kuti akudya limodzi ndi mabenzini aja ndiye kuti pophatikiza pamenepo benzini uja ndi amene wakhala kudziwika bwinobwino kuti amatha kupangisa matenda ngati a kansa. Semene tukamba apapayi ndi kansa ya m'magazi. Mneneri ku unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe wati chiwerengero cha matenda a kansa ya m'magazi komanso matenda ena omwe amayamba kamba kodya zakudya zosayenera chakwera kuyambira mchaka cha 2022. Polankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network Mehin George Jobe wapempha adindo kuti apitirire kugwira ntchito ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards poyang'anira momwe makampani akupangira zakumwa ndi zakudya. Ajobe alimbikitsanso anthu kuti azinena ngati pali katundu yemwe akukayikitsa kapena ngati makampani anasintha masiku ake omwe katunduyi sakuyenera kugwiranso ntchito kapena kupezeka pa nsika. Anthu akamagula zinthu ngati aona vuto pa zakudya ka chilichonse akugula adzikanena ku Malawi Bureau of Standards. Iwowo sangapezeke pena paliponse ndipo akudaliranso anthu kumafotokozera kuti mwina tapeza chinthu chimene ndi choonongeka, tapeza chinthu chimene masiku ake anatha. Pakadali pano bungwe la Malawi Bureau of Standards mogwirizana ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe ataya katundu yemwe analanda ku kampani ya Zamu Investments oonongeka. Bungweli lalimbikitsanso kampani zomwe zimapanga zakumwazi komanso zakudya kuti zizionetsetsa kuti zili ndi ogwira ntchito oyenera omwe amaonetsetsa kuti zakudya zomwe akupanga zizikhala zapamwamba. Bungwe la MBS lafotokozaponso za milandu yomwe makampani amakayankha ngati akupanga zakudya ndi zakumwa posatsatira malamulo. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Munkhani za malonda, nthambi ya boma yotolera misonkho ya MRA yayamba ntchito yosaka anthu ozembetsa katundu mzipata za mdziko lino kugwiritsa ntchito madroni. Izi zikudza kutsatira kumaliza ndondomeko zosula akadaulo oyendetsa madroni, kutenga ziphaso zoyendetsera madroni komanso kupereka uphungu kwa anthu a madera ozungulira zipata za dziko lino. Nayo Elin Chimoyo ndi nkhani yonse. Pali chiyembekezo kuti ndalama zomwe zimatayika kudzera mu mchitidwe ozembetsa katundu zichepa kutsatira kukhazikitsidwa kwa ndege zing'onozing'ono zojambula pa Chingerezi drone m'malire a dziko lino. Mmene chimafika chaka cha 2024 kuchoka 2023, bungwe la MRA linakwanitsa kugwira katundu ozembetsedwa kwa ndalama zoposa 4 billion kwacha. Mkulu woona ndondomeko ya kauniuni wa ndegezi komanso katundu olowa mdziko muno a Charles Chata ati kuyamba kugwira ntchito kwa madrone kuthandiza kugwira akatyali omwe amazembetsa katundu. Yayenda ndithu mitunda okuti ndikutsimikizirani pano kuti madrone ayamba kuuluka, adabwera ma equipment enanso adafika, mapilot tinawo ndithu kuti tithe kugwira ntchito imeneyi. Panopo kwangotsala ndikupereka uthenga kwa Malawi kuti madrone abwera, koma tisadayambe tiapeze nkuwaonetsa kuti ntchito yathu tidzigwira motere, chifukwa mukudziwa kale pamakhala maganizo ena osiyanasiyana kuti drone
mwina nchopopera magazi tikufuna kuti community yathu idziwe kuti ayi si chimenezo ichi nchothandizira chida chothandizira anzathuwa kuti mwina tidule makosti amafuta kuti tisamayende mtunda wautali tizitsa zina kungona mwambamo ndikuona kuti uku kulibe chokachita tilowere mbali yauku ndiye community iyi ndi imene ili ndithu yofunikira kuti tigwire nayo ntchito kupyolera mwa mafumu athu ilitu ndi vuto lalikulu lomwe likutikhudza ngati Amalawi ku nkhani ya katundu olowa kumene sitikulandira msonkho okwanira chifukwa anthu angodzembetsa makatundu omwe ali ndi misonkho ikuluikulu monga mwina mowa foja omwe mwina kontena imodzi khoza matipatsa mwina yopitirira 45 million ndi zimene zizingolowa. ndondomeko yogwiritsa ntchito ndege zojambulazi idayenera kuyamba kumapeto kwa chaka chatha koma inachedwerako kamba ka madongosolo a ntchito yogula katundu. Pakadali pano bungwe la MRA lasula ogwira ntchito kwana 21 omwe aziyendetsa madroniwa. ndondomeko yogwiritsa ntchito madrone komanso ina yowunika mmene katundu akuyendera kuchokera kunja ikupereka chiyembekezo choti dziko lino lithana ndi mchitidwe ozembetsa katundu. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Mighty Wanderers akhwimitsa chitetezo cha masewero awo a muligi ya TNM omwe achitike mawa pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula ndi MBC mkulu woona za malonda ku timu ya Bullets a Kelvin Moyo anati matimuwa akugwira ntchito limodzi poonetsetsa kuti chitetezo pa tsikuli chidzakhale chokomera onse omwe azaonere masewerowa. Amoyo anatinso akuyembekeza kuti masewerowa adzapanga ndalama zoposa 150 million kwacha. Security taipanga enhance kuchoka mmene inalili mina solda biomaliza icha tufuna polisi akhalepo ambiri masichuwatiso akhalepo ambiri ndipo sajja private security akhale ambiri timakondwa ife mpero choka menyedwa anthu ndikuchoka pamene pajapo ndikafika ku nyumba bwinobwino tisanangane nkhani ya ndalama timafuna kuti anthu atuluke bwinobwino property yawo ngati magalimoto property ya mashopu pafupi ndi stadium bwana shoprite ndi zina zotero zikhale zonse zija zili secure ndi security imenenso ili pamwamba kwambiri. Ndi tifuna anthu onse apangadi hiye ndithu kuti pobwera siku la mpirali asabwere ndi drink iliyonse ya mabotolo ndiponso akaona anthu akugulisa anene kwa polisi. Tikufuna zimene zifa anthu ena amata kuzigwiritsa ntchito ngati zida ndi zimene zisandikire stadium imene iyi. Anthuso alisayang'ane wina ndi nzake. Last time anthu magulisa matikiti achinyengo kundilande ndi malo ena otero magulisa pafupi ndi malo mwakugulisira matikiti. Anthu agule matikiti malo onse omwe maklabu awiri amene wa Bullets ndi Wanderers anena kuti matikiti akapezeke. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno koma tisanasiyane nayi nsomitu yake. Ali mboma la Mangochi kuchokera ku chigawo cha kumwera komwe amagwira ntchito zina za boma. World Bank yalonjeza kuti ipereka $45 million ku boma la Malawi kuti ligulire chakudya cha anthu 4 miliyoni omwe akhudzika ndi njala chaka chino. Ndipo mu ripoti lathu lapadera MDC ikubweretsa poyera kampani ina mu mzinda wa Lilongwe yomwe ikugwiritsa ntchito katundu woonongeka kupangira zakumwa. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mmawa bwino. Bwino kwa nonse yakwanaso nthawi ya za nyengo. Tembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya changululu madera ambiri a dziko lino. Tembekezereso nyengo yotentha kupyola mulingo maka kuyambira la Mulungu likubwerali. Izi zili chonchi